Ha! Hello. Makhulong a matala. O so fihlile motho motle ke teng re moyeng le wena. Wa. Ah! A dumetse makhulo. Hey. Ngwaneso o tla mpona jwale ho marangrang a Facebook nye kgolo ya Lesedi FM ke sekeleteng ke o phola monne mongwe a bua ntho a re dilo di tlhakatlhakane man to di kopane man ho busulanyana ho bodutu ntho di tsutsubane man to di sosobane man ho etsala eng lapeng mona ho etsala eng Afrika Borwa e ka taba di ba mafeke letsatsi le letsatsi ditaba e ka di a itaela letsatsi le letsatsi e ka letsatsi le letsatsi go imatha ka lerapo tabeng ho etsahala eng ha ona motho ya sa tsebeng bothata bo kae Afrika Borwa bothata bo kae motseng ono mo phelang teng ke Rakgadi o a qabanya ke mmangwane o a qabanya ke malome o dinthontho o a qabanya ke bana ba motho ba lwana ba hloyane ke bana ba motho ba tsamaelana dingaka ke bana ba motho ba jellana mona ke bana ba motho ha ba buisane ha ona moo ba kopanang teng ntho di sosobane ntho di kopane ke hore ho le fifi fela ho etsahala eng bothata bo kae wa baba man wa baba ngwana o fumanwa a shwele thoteng a bolailwe ha bohloko ho wa baba man ho wa baba ha o sa le bodila ho wa baba ke eng o etsala eng ha o thiba ka mona ke ntate ngwana ibile ha kere ngwana leseya le bitilwe mme ona robetse kae ho tlile sello se bohloko monna ke ena o leseya king re lungwa ke man king kokonyana yena e re bakela mbothata bo bokana king re lungwa king ke iwetsa laing ke iwetsa lang tibaka mona ngwana o sa bolaile ngwana ye mong oro thiba mona o tshwara mona ngwana ya le modile 10 o bitile ya le modile 12 o mmeleng ya le modile 13 o bitile o thiba ka mona ntate o batla o iketsetsa thato ya o nka bana ba batho o ba isa mophatong ha o wa thiba bashana ba fihletse ntate moholo mane le Mpopo man ba mootla ba re tshwantsaile a le bollo ntate ya moholo bana ba moshapa bana ba mohlasela a hlaselwa ke ba bashimanyana fela ba kena fela ba mo king re lungwa king todi kopane man todi kopane man o ropota ka mona mosadi o hlabile monna ka thipa mmolaya o ropota ka mona kgarebe
e hlabile mohlankana ka thipa ya mmolaya o ya tsoa o senga ngwanana o bolaile bana ba hae ba babedi mohlankana o ntse mehlo hore banna ebe ke bana baka ba sembalisiyo ka jone ba bolailweng ke mma bona o re potela ka mona mosadi o sa utswitse masea ke a ne o sa baleile ka masea ke eng ho etsalang baba ho na le kokonyane ke sa utlwisising hore na e etsa jwang e re etsang kokonyane e tsamaho kae e tswa kae e tlisitswe ke mang ho etsalang thiba ka mona ke ya usi sa tshetse monna ka metsi a belang thiba ka mona mohlankana o sa bolaile kgarebe ha re di clever lefatsheng lena la modimo kore modimo o maketse ke bo clever bo bokana o maketse modimo o maketse hore clever ye ke mang hantle ke mang motho a ntse ke modimo o maketse le hodimo kore o yemo kore o shebile o re he banna kore modimo o maketse o re he banna ka e bopa kokonyana man o re motho ke mmopileng ka tshwantsho ke ena a etsa ntho tse modimo o maketse he rata ra o swabisa Jehova ra o swabisa o re file dintho kaofela ra o swabisa ntate o re file tshimo ya Edeni modimo motho o phoqile o mo file tshimo ya Edeni wa monneha tshimo wa re tshwara wa mo fa tshimo wa re tshwara o tsamaye sebetso wa mo fa borena wa mo fa lewatle kore wa mo fa lewatle wa re lewatle kilena ke la hao wa mo fa le diphoofolo tse ka lewatle motho wa mo fa le diphoofolo tsana motho qetellong jwale motho wa mo rwesa krone wa mo fa mosadi wa mo rwesa krone motho jwale kore wa mo fa mosadi monate malekere monate